ni mirimo ni menge bono umayeta yonsi igotubire tugukumanyie ya mase makuru igase studio nende gotwaro chibu ya kigima tole tumu manager gaiga agorwase company yiye gukora manganaya elinde nalio aratwerere asubu ime boli ryo ratwara nyarako gukumuboli ya mase ya igase studio asimambie so meanwhile kero kendo nyekubadali boli ayikanya kuri tumu gocha igase studio inamba yetu ya SMS gere 0791 088922 chakarita mu minchulimita kwa bora zaidi na baadaye ntoko chinga utwakirisi miegase studio lakini nganchire gaiga ndamu aligani mu manager Golden Arena kurwa orosagia rwakisi imeyumu chibosongo elinde atumanyire rongana rali ya tualiganirie as far as Golden Arena is concerned. Karibu sana umosike litangani chakanga sokora mote yo motegeria malietao kwa ni mugusia sabere tubago chaka chinkwani jasema mbiyabona asema litangiro Caleb Mukaya Genomo manager se company ya Golden Arena registered in National Employment Authority ntore bwata obisi Nairobi na ende ntopo bwata obisi gaiga gusi to averra se industry for the last 8 years tuanyare ko bata konya banta bange kuruga iga gusi ko baira chigasi ao ase chinse mocha isiko tuanyarire koira abantu Taki, tuanyarire koira abantu Saudi, tuanyarire koira abantu Kuwait, tuanyarire koira abantu Qatar, tuanyarire koira abantu Bahrain, na ende mono Dubai. Aseboni ganto buate company enene sana ya Dubai etageta abantu 5,900 abantu ba construction, ase construction imineti chi mason, chi carpenter, chi electrician, steel fixers, scaffolders, chi foreman, arafu nemeshahara mbu yabagwakana yene kambuni ere Dubai for the last 10 years. Manager utarekera kwerera sobo imekainili I'm sorry gokonacha utarekera so kwerera buya kabisa tigatora understand Golden Arena yes yen company ki nga yego toka kambuni yeye ere ya recruitment yoko ira abantu isiko chigasi ntorero kete digari Kisi Town Leopold Plaza yes ere ase Equity ya Makutano Junction all right first floor gogo chagabo na bogo tonyora okay ekera abantu bakwigwa igoro ya Golden Arena abantu batakire gocha Golden Arena bakonye mbantu baina gani ntuna boto koira abantu bonsi ntobwati selection yes esengencho chigasi nechi nyinge chigasi chirororo nechi nyinge skilled na unskilled okay igona boli kusudinga na bamugotwale ejigete bracket gete yeji kegera abangi nabatagiro abangi naba miaka 16 asabangi na tokoira bake miaka 39 okay lakini na abungo tibendere ne country chi country nchire chiko ira abantu abangi na bake miaka 45 all right okay ngwako na igoro ya registration ya Golden Arena ingi kegera watanga ni registration ngani company registered ko baene kinga ega stoko koranere ya round go nere around ne government ya Kenya manyete igona takato tobe clear ikigera aba tegereria bange na bananchi mbali twarorere abantu abange bagochandika asenge jo maybe gutumeko kuhunga bintu buna agent gete yairiro umuntu geta asegete oikiro uchire kuwasira na agent hata wapatani umuntu ndogo chandika ni bintu winga bunebyo so na kitutegere understanding aki Golden Arena ngaki gukora emirimo procedure neririye kurwa so umuntu oreka bono iga utagete guika Golden Arena ubwatekerenga gyo kwenda Dubai ubwatekerenga gyo kwenda Qatar ubwatekerenga gyo kwenda Bahrain na kadhalika. That's why intubuna Golden Arena egentege tangani toko kora before kero toko nyora chi contract koru isiko egentege tangani toko rakora due diligence due diligence ya kogenda through bake demand rate rio gotomeru yaba attested kokorerwa attestation ya mineti embassy ya Kenya ere Dubai gosere Qatar nko korabale research yawe company baba authorize bato totomere demand ere attested which means unegasi erororo
ne kambuni eye kubaira na bekonyara kuba accommodate na bekonyara kuba endagera na bekonyara kuba kane meshara. Yes. Okay. Asibono gwatebire chinse gwakwana Dubai, gwakwana Qatar, gwakwana aso commission chinge gwakwana yoro ya Saudi Arabia, gwakwana Bahrain, gatie chinde chinyinge. Ono tiyango turagenda in order. Asumu weka nozo cha currency ya Qatar sai. Emirimo ya abantu bari mutagete kogenda Qatar mbantuki. Na emirimo kibago chigokora na requirements nchirichechi. Ase Qatar bono bunaboni ganto bwategasi ya delivery riders. Abana abantu bechipigipigi bakogende kambuni ya delivery. Ndio. Kambuni ne bwate basic, ne bwate food, ne bwate accommodation, transportation na medical insurance ingo agubare. A contract into years renew hapo. Okay. Arafu Qatar tuabere tokoira abantu ba security lakini bono echinechi demand chiri togotomeru njiri gochario karioka. But there is a time togo sabu abantu ba security. Okay. There is a time togo sabu chinas. Lakini bona se chinas bakobe registered. Naende bakama temunaro bwene togokora akukohara ogende gukora gas Qatar buna data flow na prometric exam. Okay. Asumo wekana bono asemire memo bwate ya Qatar. Qualifications inchile chiech. Qualifications yako depend negasi. That's why naroche chiga sese company ya Golden Arena asoro mu manager bagotebambata getamangana deliver drivers na boyigomba tagete abasacha bali bagokora mangana yubulendi security guards. Yes. Timaye tibono tiyango tora chakira security guards yaba qualifications ya wonchire chichi. Qualifications obotambe 580 go chigoro. Ya manya gukwa nige songo. Arafu atuaro mubero muimo kubuya. Arafu atuara na korete form 4. Okay. Yes. Abo mondo muragiru. Yes. Tadianta manya kera ko muragiru kurwa endagira ni kara ali ku maintain. Endagira na ichiri. Abantu by the way muranare na irete ngoro kiebicha. Una chiete tuare ngene sai. Are anyway ilikuwa sawa. Okay, mbali nabo naende nkyumo ndatakire passport. Again tegetanga ni pikero to tageto muntu ndibwense kogende gasi passport nero ya maana. Okay. Kero kende timayitinga muntu tabugatie passport sai is there we muramu process eli passport gosera lazima yerosibweka ebe koboko alafu ndio akuje kufuza nero ko yerosi ebe koboko. Okay. Nkare tu agakorire igo Saudi lakini boni ge batiga go tenenera ebinte byako. Okay. Saudi nero tu agatenenero moise kikere gento from A to Z. Lakini nowadays mbarusi. So as we are speaking now, muntu ndibwenzi wate interest yoko genda gukora emirimo any country outside Kenya. Goika aratware passport number 1. Goika aratware passport. Okay. Passport nibwate machikande ngakero kende ndikwaye bwatete gosembono kegima rice metu are validity ya 2 years. Okay, ikigero muntu nabako batebanga ki kahinyuete Golden Arena no bale studio sai iko batebire tokene ne passport y'umuntu sai atebega ki tigagenda onia no ne mboli aminyo kalia migration yacha go process ye passport yae ajiganye immediate mna yachirega achiriuka gochalia obismate Leopold Blazari as long as ye passport yabo atakoboko. Naendetera tigari miaka ebere kogenda go expire egasi na bakogenda because chigas toko ira mostly chire 2 years contract wano bake etuare miaka ebere. Okay. Asamangana drivers drivers moto aba delivery drivers baina gani aba ichipigipigi for now ase Qatar. Epigipigi igo muntu wikatware license epigipigi kogenda license ya pigipigi bakatware license ekegera iga Kenya manakale bumo chandoro monene abaruchi pigipigi abange mbabwate ji license license nera lakini tari company chionsi chitagete ngotware license esenginjo gogo ikamoino ngo koira bare training. Okay. Kwamanya kwa license ya moino
igono twale ya Kenya ga Qatar gose Dubai ngo ikore kwa gwe license ya nini yeah. Okay, kero kende bono muntu narugo igo twarua Qatar buno mu bwekano tumanye ku understand chinse chinde bono tukwanera mangana security na ndingura ni magegake aba egento kigocho mutu bwo muntu agasara yani umushara irenkure irenga baguchikonga kana umushara njeti konga ina muntu I rather tell you the truth yes that ni oikega sio chake konte inge kwante betingwa kanu 100,000 lakini anaigete nyorangwa kanu iga tindi gotaka such kind of goals. Okay, umushara pesi kogo chakera 35,000 karenario renge igoro lakini ebake yeah you know kero market yere ekoiko kamono chikambuni chegoro chinyinge market yego sareka yani kare supply rigoro gose demand ye ono maite kare chi company chi security chi arenge Katari ne chinge boni gache igoiru chinyinge bono so the demand ye yani market ye yabere saturated mono bono konyoro mushara bagake because of competition mushara pesi kogo chakera 35 kwa manya kwa gwendagira 10,000 arafu overtime kurugabo lakini rafuri totebe salary yonse nabo konyora gukorosi kuchakera 50 baka 70 go depend ne kambuni aina mangana a security. Yes. Okay, now what about the driving na security? Okay, umusharo yogo cut across as a security. Yes. Ladies and gentlemen abaise gengomento bali igora kerende ngegora bagusuki asenje mahitaji yao nakubaliana mba understand ati mahitaji yao na kinabo ringa kigo bwekaine ngegera oronore igora ke. Okay, yes. Asante so asaba iseke mbabese ko gutwara maisugusu akanto kabungusuki kali igora singi nchoko keta neat chiabo echinde chire unique. Okay, asante sana. Maybe in case y'umuntu ngwa kwa negoro ya medical cover n'ibintu bine umuntu ekera ruwalire ngakiya gushugurikirwa noiro insurance buno go ikaiga gukora go medical kwa go ID ngo bore covered. Okay. Na insurance ya ororo so in case kero koruara na bago gushugurikira. Okay, what if INS security guard wa ikire chingaki watwarire emergency go chanka matega bintu nabo biko bomusike. Yes. Nabo gotakiro nga emergency kwa achiro kwa kodire metinyi angeta tene emergency ngona na bare emergency yabe is there we montara gosera asimayo joli kiguna ende ngakarali kyango golden arenda kumurangere na takwa ase company buna chia security eyute yonayo kogenda kwa na reason kwa gwa matuko kwa irana gwa kore shughuli yao kwa irana gas. Okay. Yes. So nabo go shughulikeruwa. Yes. Yeah. Okay, timaye dia samangana tukonera igoro ya mangana yechi pigipigi umuntu tabwatie license na hashughulikirwa rwa na kinago tebinga nabo tukumushughurikira rugaiga esengenjo chikambani njire chikwara because you have to make a okorosie video koko gendi yeah so gogo ikamoino bakoira lakini naye onye gokoiru manyanga no mo sharp to chiko gwa matemu obe sharp boy awete manager omondo naro koiru okori ku training ama tuko gose na bera tato maraga obare chestadi gose maraga 5 bakonyoro iranigu nakiki manager nayo komete Kenya gaiga kejo buge no bonge omondo saida bakunga ki ebigibigi nero akuna mebigibigi sai kujiyegera lero ligima mambindi ligime gegera igutenga golden arena barasieke bono insieke rusiko egera matuka yana arosia ka video abatevinje no muntu kwa DPP ngakie ko mobero muntu no yogose experience inkomata kerenjera nero ragendi pigipigi is there an anko orabe tested ya liko gendi pigipigi gosinyi agento tundanyare ko tebaga bun discipline. Discipline. Yes. Okay. Discipline ya onere ko elevate asobogimo discipline. Yes. So asumondo omaete to koruga iga omaete the way abantu bako gendi pigipigi gusiga iga na outside there is way too different. Iskari bako bwatia machiko tenga bunaga iga
Omuntu bwe pikipiki agosoka tukorwa ndozi. Naende nabago overtake igali busina ndake U-turn. Yes. So gali amachiko nama. Amachiko naro, so it's all about discipline. So that's why discipline yae. Mangana agende buya. Okay. Asante sana. Tima tinga. Arafu naende mostly gendo ngocha nate yabantu gakionye kunywa amaru. Gotagite kogenda isiko. Ndio. Amangana ayo tigeraga iga Kenya tigakonya ku west chinsa chia okuruga iga onye kumaete kiukia okirigoro tokonyara go control. Yes izinge nowadays buna Katari ya maru na aroro Dubai ya maru na aroro wono naenda maru ya mostly okonyora na baindi bakorosi ya maru machafu. Yes okonyugwa ebintu byasareka enetu gakiego kya gutuka pia. So it is good omuntu obe disciplined buna gwateba so that omanye gintu ali no komanye gintu gya korusi Kenya ga imagine omo ibori keraimo gete chibese kiombe ogwakanera kwamanya kogenda kwaira nigu taraira nino ne chibese kiomba aruseti terrible ya sana inakuwa shida babu kubwa ekoba kongo sana. Na kero kireti maita bantu mbere bakoteba chinse chinde buna Saudia asinaro goli okolino no bosiboli bwokora communication tumede how free omuntu akoba inche to be honest asa abantu bon spinach gurikeire ko chi Saudia nanya konyora such cases. Naende if to anyor research cases we always handle them mbako muntu imanya ko onyara ko communicate onya no mushara tari gwakanu onyara gwakanu lakini bono abantu bakogenda Saudia shida tokocha twatwara na barabune yemo okonyora ukurusio mwese ke buyaga igagusi ndio gago ikali oso ebikundi waendo tama kurwa so mudosi obeke mboi oneke gakobeke mboi igabuntu ntokonyara komoko abu bona se kwajire manager bono gwakunira na ndekere ngege kongu ekera we have seen good ladies bakuruga iga babwatete procedure yokogenda kurigie mirimo barigeriwe for example Gold Arena muhirira abantu banyaruka bachiraria kwanyoro onyorire obungaini timete sa guchobora nyoro obungaini obo otigere mirimo ari obisi otebigunga sikama etete kokora chi contract ya subwango within a very short time obwate 50 obwate 100 obwate iga ayiga sia uno gutuma chibesaka kero guche kurwa ogenda nyore bese gichire. So omwana buno nabako sometimes bakonyore problem como stress ngencho teyo bona omanyete abantu baguchikoba asebigoti bya Gold Arena. Yes inu moire tu mwana itu but what we do kere mangana buna yo akorre kero tu atebi gukora muino nga muntu geto tamire we always twatebia family nga muntu geto tamire bono mangana etali asamagoka asamagoka ito so the only way yora kore okwane no mwana muirani asamagoka yobi. But now you see manager mwana garwa iga singinja Golden Arena. Yes nero ya moe procedure ya kole bintu byonsi ogenda isiko yense oso emirimo bona alia esinginjo inwe more linked na alia gera ali no mogo connect mwamanye emirimo na ndi moira abantu so oyekera rura ngakiara chali gukurwalia ekera abantu ntuntuko bamaiti alia omuntu bwato bumanyi Golden Arena. Is there a way Golden Arena ara koromoke kabisa na kingagi omwana oyo iranire gocha Kenya gose na bayiboli baye bakoteke jukumu bakwana no mwana obo onye gakuigwo igonye ta kuigwo no ngakigo chakoba na kingo kotebinga aso muntu kwendo okemboi etogocha twaruka kwemboi. Yes aso muntu kogendo okemboi kera atamire oyute oniri we yakoirana through deportation. Yes so onye tarabu watu acha koba deported inuas Golden Arena inki mogo kora bono ntuma eta as long as tu atumekire communication erito irunga muntu geto tamire kurwa so mudosi yoe tu notify re family nga muntu moise ko tamire esenginjo they are not in communication. Ento abanta bange babwenete komanya abanta batoko ireisiko kera ko genda nyora sara agiya ko kolegasi mbali go to reach out. They only reach to us when they have a problem. Okay, bono no nataka gucha abuna ende mwairiro monto o resiria complain mudosi onencho nchandire
ntoira inibuya ndoche nkorwanda asaya nakimogongo bona buna I can give you a good example nare na ira chusi akagenda abane nyumba bakumuchanda yes abane bare mwana myaka 7 uyo ndene uyo myaka 2 uyo myaka 7 bere abana bali baleri gubono atagetenera abugatu no yata itabugatu mwana myaka 7 bono situation bune yune ryokote yoyo onye to konyara ko genderera gaiga na bukwira no bisi origerwo mundocio munga yes so taiguira na Kenya gakwenda se obisieria yes achenchi as long as story in communication yes na bakorigerwo mundocio munga. All right, asante sana bono timaithe manager so kero kende highlight gachi mirimeri ero na sense kyo ubwateri baga so that manyanga abantu batakire gochambara byaba asubwango because of time. Yes bono buna boni gachigasi tubwate ngocha tore twairata sana. Yes takinero mushahara mbiye gwakana despite the processing fee kere igoro but abantu twairiro they are doing well Uturuki yes abantu mbalengirete kuruga igabo barajo yes kuru Sauti Mugirango kuru Nyamira moino kuru Chiruti chiagesima kuru Nyamache moino na rairira abantu kadha yes okay so kero kende arafu tokorutaki togende buna boni ganto bwate project ya Europe ntobwate Albania tugatwara Slovakia tugatwara Malta tukatwara na Poland lakini Poland ya process ya iko iregeka sana yes lakini bone chichia Europe onya aso montorio interested as Europe akoba patient okay tali chi process chitagete pressure ya haraka unakuwa na subira buna Gulf yes Gulf mbuango senye nchobono buna I think last time mtu akorete mtu akorete kampuni ya construction na ndega igagusina inu muande tereta chi customer sana boni ngambu ya bare mbaregasi yes they are really happy very nice no nyene mbara bono na bakare ko ntomera abantu bane that's very nice ekero meto munda ko genda siko yense wetere company ya Golden Arena ore to roboting imbuyali na kero kendo yondogenda ne rote bambuyali you know that is a good thing you nero omogoko ito yes bona kero kende manager asubwango mekero kurigereria umuntu twalire passport ochire ne CV yaye oikiralia Rehoboth Plaza ali busongo obisia ino o qualified kogende mirimo Qatar Dubai whichever nga kibintu mbiri mugoje mwarukanga ngamangana medical amangane transport ye ticket ye ndege ne bintu binde nga kimugoje mwakora ibintu ebi so ase chigasi cheko depend ne kampuni elia toyete chigasi ndio. There are companies chigo sponsor. There are companies chitarigo sponsor. Chitarigo sponsor. Unabone kampuni nereto bwate ya Qatar, they sponsor. Okay. You just pay something small. Okay. Unabono ya Dubai, they don't sponsor ya construction. Yes. But ntorigo sababu ese nyinge ikegero my manager ngota katore tuarigereri nganaki inche no montori nto kinerete gusia nto mayete na kibo gimabore yes so you come to us to eresere naki orenga yogo ikera chigasi ne chinyinge okay kero kene manager manyete umugusi nere no mugusi na ndi no mungaini na bebese kumubura muina asengiye yo ngaini bwaye aikiwe ya mbwange ko beke binto otebanga ki manager gakina igwete kugukona ku Rukisi FM Golden Arena ngwire muri abantu bono manager ebesa ne mine take manager ngware gora ntenera alia minyoke muina gasara kane mutinyu mutagani yo kabire igandole ngakingo ko clear bunambwango Morosi agreement, is there something like that, manager? You want on to go to Akora nowadays. No, it is good. No, is good. The reason why to Tarigo Koraigo, Abantombare, they have killed our trust. Okay. Okay. We go to that point. Tuaro Sibakachi agreement. Yes. Omonto Ikagago Ikamoino. Anaruka.
bono torochi bagosariria babande bono buna boniga for example nimbwate aba murambegete taki they paid some amount bagasinyuka ukora but bakangeresera chi situation uka understand yo muntu kamote ya gogoikanga kanerende noe iga kero motie omotienye lakini omuntu yaikire mwino maete kanyorere mamu mwaboru arire family comes first naende omuntu ekera very exposed yali atwarire obumanyi naende na bakukwiba lakini asenje yonye gotaete gocha Golden Arena gokora application yao injuto ikaransense ntogo sinyana yani that's why tobwate chi options chi nyinge warorere ntobwate option toragote ye kambuni ena bego koira lakini bago koira ntuto ya chi besenge igachinganiga nonyare goikechi ichi chindoge ndo chikonacho ntobwate chi kambuni chikoina na that option yani togo partner na chirotu from outside so kambuni bono yaigenga na bora yamini yake kubo muntu bene kyagere kambuni working together nayo kuyirigeria bakori emirimo ako batabingoyo umuti nyoyo mutangano yo kabere mona chega naiga all right asante sana that's why a good example in Dubai ntobwate manpower companies na chikambuni chinyene keroko genda manpower nabo bakwarao ochikona chumo shara lakini echichinde bono bune togokorra na kongwese njo mosharu ogoso account ya I think tayari umejibu swali kana what my question, do they take people for free or payment can be made? Steven Ratemo kurwa keroka na kitu atebire as a payment ego depend yo montonga uwezo uwe montonga igo igete tumanya ko we how tingas kitoko mo somebody got to kwa Daniel kulosema chia magonga akata what is the registration fee for, to qualify to go abroad? Registration into ntorigo saba ndute one rating to gote inju interview eta interview kwanza so kero gwetire interview kora medical nto salichi basa chinyinge kumbe medical no sale nesale gete ni bado mujando so ebitangora gete mbire mugotaka ngomuntu chakera mapema kuna jamaa ananiambia anaitwa Edu Kurunyangena ngombe mimi niko na license ya pikipiki yangu iko valid kabisa. Je, ngaki baranyare ko bago nkonya passport nabwate rina ririswa ni passport onye kubwate bago tuare license lakini tabwate passport so onye kubwate onye kubwate passport ko tuare passport ni license then ache to ikaransense to chadiriane. All right, asante sana mwacho motegereri hime studio tulino mu manager o Golden Arena ine kambuni yagokonya abantu kogenda chinsemo chiri chisiko linde gokora meuse chinse chisiko gokora emirimo nabo gukora na into asema mbiyonye kubota liboli jide kantu bwatenke gaiga namba ya studio 0706181822 na 0706181822 nabo gukona na into gaiga liboli lyao eyemase yamuna botokonyara koba tokulisanga gaiga ase studio elinde manager nyala ko baga gukwira ne liboronge kegima ende na yegero go chobisi gusoko genda obisi ya Golden Arena umanyanga nkyubonerete kwirubiri na kerokyo alamu kwa raisi sana tukwata chisimibere sa toga ige singencho yebiro enkayimo gusi hello yes hello entoko igwete ngoyo no ntita ontita kurwarali kero kisi ke nyamagesa kero kae liboli lya ondireli enare kuboli nimbwate nyaruka ya National Youth Service okorete kurwa National Youth Service abonye tagende asuna bunto kyo araneria arigi ko takabon passport uikatwale atwale passport kwanza na mbeyemo yakera twale passport bono na bagoja akogenda obisi ya Golden Arena busunga alia samagaja kwa Leopold Plaza nena mbanguru tolega igana bagwaka iyo ina gwakirire ne studio gai gwagete bono toko kwa tole obisi go sena bokuli kanse namba agenda kende nalo ko bodi
kibesere ngomuntu ubuna to kutwa mu ukegera umanya kogenda buna bonchisia batati igwateba taki asante bono manager no aliga ka kando na radio akwiranirie I think amangana yechibese mambo yacho visto ikaransesto kwa maite uwezo yao tari are yoria so kro montago titi gukorengana bunacha kegera wo yataka komanyanga nga rafuri chibesa ile nganda bora nyoro tagete kogenda taki lakini chibesa obwate nchi konyara guisana chigenda taki nago tebi yaya na botoko genda acha kirega iga amanye gocha goenda taki later yes. I think it's in order it is in order enkayo mugusi hello du wakil kiribia ya mole na manager tuko sawa ono njesomo keraskia muntu tinchi tigeso ninyore baga okay asante swali mzuri Mwa tega tuma etige songa kubori ngera no Montereva abwate experience kirekia miaka zaidi ya 10 gesongo kerokyo mbali wasani tebwati shida na bato ko muhira enga kiago ni kwara ali muino abantu abange twerire batamanyete gesongo abauji begeli kumuino tari okwegere gesongo gioka lakini maete gesongo ngerekerio mo maete nga 1 2 3 basic morning kazi ya caregiver iko na limit age ni gani? Caregiver ego depending country kiatagete ndio onsi bonara achene pinto biaye torore experience kiaye ndio tomanya como suggested chi country chiri to bwate chiko ena na caregiver then tokora application so akuje kwa ofisi. Yes, asante. Kisii FM hello wakiro bia osoka na tuge monyekero okwa ndiyo muralia ndio ana tambi yole manager yako sawa mbiande kubuga emya kubuga tulinga umongo mtokia kwa no buga te emya kengana nanda rafu gendo kende umuntu ekerekero ngisi emya ko ngachiagachu okay okay asante kwa swali lako atakujibu hapa. Kisii FM hello Kisii FM mwana nere nkayo mogusiyeye bwakire bia Njosera in Kolkaroka. Karibu sana. Wao nimbwate passport. No bwate passport. Wao nimbwate kende na seanda nyayo sine yabo cha Busungu. Njira nerara chuta ligare karongo tende nale manga wono na chire na obarankonye. Ko bwate afa alende goika Busungu toko genda magachali ale about plaza mukwane. Ayendo chino bwate passport ya untayalere. Kero waigiro ikomo kwane sawa. Asante baba itajiria kubulinga kero kende emiaka ngwate ba uchakira 39 years mostly chi country chinyinga 21 to 39 21 to 39 years njire koru 18 baka 39 njire koru 18 baka 45 okay abulinga gero kenda sinaroko yanange simi gokurwa asimi ya muntu tanya kuru o maite tiganda ko tebi buna Saudi good example before ugaiga akonyoro mudosi ori ogosaba ogotagete nkosaba details tia umwakwana nere muigwana na kurugaiga omudosi naro gotebi nchesi miane okobwata mwane gogoche simio kubwata after gwakorirega egasi okay mwane nimbwata abana banganiga na iga all right mwane nyomba yane nganiga na iga bono asamangana yoko urwesimi abantu bonspina irire kero muntu ngorra no ale WhatsApp online bono mugukwana kama kawaida. Yes, kama kawaida. Asante asenye nyodo jeje deka tubwate ibere choka cha digaira actually deka sato cha digaira rosyange samali manager alafu oru contacts ondota gede kubaikera ngakia kubaikera. Okay, so aso monto taite gotwikira ase namba ya Gusii yes ere
nere ga ya 0706 yes 664822 yani enoti isano na ibere enoti isano nemo inya isano na isato ibere nero 0706 664822 arafu oyore Nairobi ndio na bagotonyora ni namba 0724 002 ndio 308. all right, maybe if you can repeat it, manager 0724 002 308 308. Yes. So nere yo enoti isano na ibere inye enoti ibere isato enoti isano na isato 0724 002308 abuna bako bakiro yo Nairobi. Alafu ase bali batagete gasi ya construction ya Dubai. It's a very good company. Yes. Ne kambuni to irira abantu. Babu atishidende onsi. Okay. So interview gusiga iganto kori gaigeri mu academy on date 12 and date 13. Tariki 12 na 13. Yes. Aigeli mu academy. Yes. Ase construction indo bwata abantu boko umushahara bo pesi kogo chakira 35,000 aba aereria babaka kwaida. Yes. Ntobwate steel fixer bali bose bachichuma. Yes. Umushahara bo chakira basic 49,000. Yes. Baka 60,000 depending in experience. Pesa mzuri. Arafu ntobwate chimeson umushahara go chakira 50,000 baka 60,000. Aba nechi bundi. Depending on experience. Aba carpenter lini? Nechi carpenter same. Umushahara go chakira 50,000 baka 60,000. All right. Arafu ntobwate boneli chiforeman. Umushahara go chakira 144,000. Yes. To 175,000. Depending in experience kia ona kikere. Okay. Na discipline. Asante sana. Arafu mostly abantu abatoko iraisiko kerogo ikaisiko gari etome obokosi mboro boko abantu baokora. Obokosi obodekana revenue to some. Yani once kwa very exposed kwa chile sikali wacha kwa bongolala. Yes. Kabo mwoge karakali lakini asense meli yobuya. Yes. Okay. Na tabiri mbiyona sana manager singi nchuyo ikagase studio na gosanga experience na gwasiorobo ene goronga kimoko limirimo bune company ya Golden Arena. Hope nga abantu mbabatalera service ya Leopold Plaza imiyo muchibo songali abande mbaka gisimi, so you will respond accordingly na bali baranyoleli bagali okugenda chinse chisiko. We wish them all the best. Biamono sana. Asante sana and we equally wish you all the best. Asante sana. Alright, mwajomo tegareli ino mu manager Golden Arena nero tungenera igase studio. Na ende biro binde ntomoli kitomolete gaiga elinde na ende to mayete nto gukora bintu bosaigo na ende tutafuatilia tubolinga kibantu bali bono bachiete kero kwa bairesete ngakibage enderete. Yes, we will be able to link even one of them atotebenga kiaga enderete. We share the experience. Egere kwa company ya Golden Arena is not a small company. It's a big company. Tutafanya hiyo mwacho motegereri tuchiandara magana maya senchira yo boikira ni jinsi sato na ragoje na short while na Purity Nyangweso.